Arkadaşlar merhabalar. Bazı arkadaşların isteği üzerine ucuz bir bilgisayar montajı yapacağız. Hasan Bey'in sürekli gelen mailler, istekler bu şekilde. Bütçe ne yansınan bu videoda? Teşekkür ederim. Çok ilgili ve alakalı olduğunuz için. 2000 mi? 2500 TL civarı. Monitör dahil mi? Monitör yok. 2500 civarı arkadaşlar bu bilgisayarın bütçesi. Ben parçaları tanıtayım sizlere. H110 MC anakartımız var. 1151 pin. i5 6400 işlemci kullanıyoruz. 2.7 GHz 6 MB cache belleğe sahip. Arkadaşlar GTX 750 Ti ekran kartımız var. 2 GB 128 bit 1 TB Seagate Barracuda serisi sabit diskimiz var. Kasamız Thermaltake V2. Thermaltake V2 arkadaşlar, 500 Watt güç kaynağına sahip kasamız. Kasanın arka bölümünden montaj yapamıyoruz. Power supply üst tarafta arkadaşlar. Hasan Bey görselini gösteriyor şu an sizlere. Biz parçaları birleştirdik zaten. Gördüğünüz üzere anakartımız, işlemcimiz, RAM'imiz hazır. Kasa içerisine hemen montaja geçeceğiz. İyi seyirler sizlere.
Arkadaşlar sistemin montajını bitirdik. Sizler için hemen bunun testini yapıyoruz. Hasan Bey'in yardımıyla startı verelim Hasan Bey lütfen. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar H110M serisi Asus marka board'umuz vardı. Kullandığımız ekran kartı GTX 750 Ti 2 GB 128 bit. 8 GB 2400 MHz Kingston HyperX serisi RAM'imiz var arkadaşlar. V2 kasamız var. 500 Watt güç kaynağına sahip 1 TB CD. Barracuda serisi sabit diskimiz var. Gördüğünüz sistemin toplam maliyeti 2500 civarı. Skylake ne Hasan abi? Mimari Mesela işlemci yapısı. 6400 Skylake diyor mesela. Evet. Overclock'a uygun bir işlemci mi demek Değil. oluyor? Değil. Skylake'ler overclock'a uygun değil mi? Skylake'ler zaten geçtiğimiz sene boyunca tüm kullandığımız Overclock- 6. nesil işlemciler Bu Skylake. overclock yapılmış hali mi Skylake? Yok. Ya çarpan kilidi kapalı yani düz, Hmm. düz mantık işlemci yani. K serisinde var sadece. K olanlar çarpan kilidi açık yani ikiye katlayabiliyor işlemci hızını. Anladım. Arkadaşlar BIOS'u gösterdin mi Hasan abi? Çok teşekkür ederim. BIOS'a girememişiz. Şuradan görüyoruz zaten burada. Ha bir sorun yok. Yani RAM'imiz görünüyor, diskimiz görünüyor, işlemcimiz kasanın görünüyor. dış görselinde gösterdiysen harika bir şekilde tamamlanır. Arkadaşlar Thermaltake kasalı sistemimizin montajını bitirdik. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni montaj videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.